forme de seconde main? Sûrement pas. Sinon, je penserai toujours à ce qu'elle a fait avant. Constituer une cavité vaginale comme si elle n'a jamais été touchée pour faire plaisir au futur mari. C'est très difficile d'élever un enfant sans être marié. Si j'avais su, je me serais suicidée pendant la grossesse. C'est beau. C'est pas comme en France. C'est où? Tunisie, Maroc. Les meufs qui accouchent, elles entrent dans la merde de la prison et tout. Ouais. Chez nous, c'est pas comme ça, tu touches pas à droite à gauche. Et puis en plus, elles se marient pas, elles ont pas le nom de famille du grand-père, donc du coup, le gamin il est discriminé, c'est toute une histoire. Il y a que les Français et les Européens qui touchent à droite à gauche, et chez nous, ça se fait pas. Bah, chez nous, tu te retrouves dans la merde, tu peux faire de la tôle et tout. Quand t'aimes quelqu'un, tu te maries avec, tu dis que tu vas rester toute sa vie avec. C'est pas tu l'as. Comme tous les week-ends, le commissaire et son équipe sont chargés de surveiller les endroits les plus animés de la ville. Notre mission, comme à chaque fois, c'est de patrouiller dans la zone touristique. Il faut que la soirée se passe sans aucun problème. Avec mon équipe, on va sécuriser toute la zone. Les policiers font le tour des bars, des boîtes de nuit, là où se retrouve chaque samedi soir la jeunesse d'origine.